Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi-ke uyaphila-ke. Mina-ke nje engizocela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke uma kuwukuthi-ke usamusha-ke kulona-ke ikhasi-ke leli-ke wenze nje okulungile-ke laphana-ke ungixhase-ke ucindezele-ke ibhathini u-subscribe, subscribe nje akubizi imali kumahhala nje okhishwe nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke khona uzokwazi phela ukuthi-ke uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezishisayo phela engikufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli-ke kusukela-ke manje-ke ukuze zingakuphuthi izindawo njengamanje ngabe ucindezela-ke ibhathini u-subscribe njengamanje-ke. Udaba olethe lona-ke namhlanje ngilethele udaba-ke olushaqisayo-ke ngendlela-ke eyisimanga-ke laphana-ke elibuhlungu-ke laphana-ke emva kokuba-ke kube khona-ke iy'khukhula-ke e-K_Z_N-ke laphana-ke khona-ke umuzi-ke e-Adams-ke la bewele khona-ke yindlu-ke laphana ngenkathi-ke kusuka inhlabathi-ke ebingaphezulu yehla-ke izogqoma-ke endlini-ke le ebekuhlele khona-ke umama-ke ubaba nezingane-ke ebusuku-ke laphana-ke belele-ke. Ithe-ke le nhlabathi uma ifika-ke yabe isifika-ke yabe isiwisa-ke iy'ndonga-ke laphana-ke ngebhadi-ke washona-ke umama-ke nobaba, kodwa-ke iy'ngane-ke zikwazile-ke ukuphuma-ke zibaleke. Sekuvele-ke obekungaziwa-ke laphana-ke amazwi okugcina-ke ashiwo-ke umama-ke ngenkathi kwenzeka-ke konke-ke lokhu-ke. Uthembekile-ke ojwayele ukubhala-ke laphana ku-Facebook uMandla Chris-ke ubhalile-ke wabhala-ke wathi, alukho uthando olumsulwa oludlula uthando lomzali ethanda izingane zakhe noma kungathiwa ukufa uyakubona sekumbheke emehlweni. Kwaze kwabuhlungu ukuzwa ukuthi umzali uthe noma esecindezelekile kodwa wuye omemeze yaze yavuka ingane endala wathi ayithathe lezi ezinye izingane iphume nazo bona sebevalelekile. Nokuzwa nje ukuthi bekungesiwo owabo umuzi bebegadisiwe kwaze kwalona usuku. Laphana-ke kuthiwa-ke umama-ke nguye-ke obone kuqala-ke isimo-ke laphana-ke wamemeza-ke ememeza ingane endala ukuthi ayithathe-ke lezi ezinye-ke iy'ngane-ke zibaleke ngokuphazima kweso-ke laphana-ke bona-ke sebevalelekile-ke laphana-ke ugcine itholakalile-ke imizimba yabo-ke laphana-ke kubizwe-ke ogandaganda-ke nochwepheshe-ke ke bazo-ke lezi zinto-ke lezi-ke bambiwa-ke batholakala-ke laphana-ke sebephangalele-ke iy'ngane-ke zibalekile-ke ebusuku zaya-ke komakhelwane-ke laphana-ke ngizocela lapha kuma-comment section-ke futhi uvo lwakho ukuthi wena-ke ucabangani-ke ngalo-ke udaba-ke lolu-ke bese wenze okulungile nje ungixhase ucindezeleke ibhathini u-subscribe subscribe nje akubizi imali kumahhala nje kusho nesenti-ke elimnyama-ke leli khona uzokwazi phela ukuthi-ke uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke nje ngizolokhu ngikufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli.